Donc salut, et là je vais faire une vidéo. Ça va parler de tout ce que je pensais quand j'étais petit. Donc j'étais assez bête. Vous allez le voir juste après la suite. Enfin, ça veut rien dire ça. Et juste, il y aura quelques trucs comme Cyprien parce que je pense comme lui. Mais c'est pas bien grave, ne dites pas après en commentaire. Oh, tu l'as copié, tu l'as copié. Voilà. Quand j'étais petit, j'avais peur qu'il y ait un monstre sous mon lit. Et quand je fais dépasser mes pieds de mon lit, et ben, il allait me les attraper. Un peu chelou. Quand j'étais petit, je croyais que caca, ça s'écrivait K-A-K-A. Parce que sinon, je pensais que si c'était écrit C-A-C-A, ça faisait ça. Quand j'étais petit, quand je faisais pipi aux toilettes déjà, donc au fond, vous savez qu'il y a toujours un petit peu d'eau, hein, ce qui est normal, enfin, je pense. Et alors, bah, je faisais pipi. Et après, il y avait même pas, on ne peut pas appeler ça des vagues, mais c'était des petits trucs là, et ça faisait un reflet au fond de l'eau, et je croyais que c'était des vermicelles. Quand j'étais petit, je pensais que, bon, je vais vous le dire, j'habite à Perpignan, et je pensais que Perpignan, c'était la France en fait, que Perpignan, c'était toute la France. Alors que là, ça serait un petit peu chelou quand même. Bah, sinon, la France, ouais, en plus, ça serait petite. Quand j'étais petit, je pensais que quand on était vieux, les cheveux tombaient. Et donc, c'est pour ça que les personnes âgées auraient les cheveux tout le temps courts. Mais en fait, il y en a quelques-uns qui tombent, mais je pense pas que tous ils vont tomber en même temps, hein. Quand j'étais petit, je croyais que le mur que j'ai en face de moi, là, ça. Bah, je croyais que les petites traces là et tout, bah, je pensais que c'était juste des erreurs de peinture. Alors que ça ferait quand même beaucoup d'erreurs, hein, je pense. Je ne serais pas un bon peintre, enfin, franchement. Voilà, c'est terminé. Peut-être que je ferai la partie 2 à ça. Bah, n'hésitez pas à vous abonner. Ciao!